adap prang, adap kimi akardom kado nangpajirlo. Non neli dak ingni rapet, nelitum non chingkibom ke lake Bithung constituency along ilitum women atum lo. Lapen alanglitum non kesung alam si ilitum dak arjulongji. Athema government pen ipi avarsai do women atum aphan panong pen, women atum aphan pachingthurji aphan, sarpimar atum aphan kapachingthurji aphan government pen ajahak a-scheme do. Kethe-o a-scheme kali tema, asap sap vet sitame government pen, state government pen kapangdak a-scheme do. Lake Orunodoi scheme lo isi ke. Laso scheme aphuthak si nelitum alanglitum pen chingkipo. Neli le alanglitum aphan kachohang kali. Lapen alanglitum tame rong rup along tame, komat aphan si kachethanji tame, kachethanji athai ta avedetlo. Alanglitum aphan kerapdunji atum ta non amat ke avedetlo. Tangka maha kapatpi ajok. Lalo lasi Orunodoi scheme lake women atum aphan achiklo jonvan. Nangtum ko-an lo kelong nangji de? Chiklo jon pen ke? Ni Orunodoi ke sir. Oh, Orunodoi ko-an lo kelong vet nangji ke? Bom ke. 212. 212 bon sir. 250 lapuson bo. Di. La-an ke achiklo jonvang tame long nangpo lake kopi ajoine lo, sarpimar ajoine lo. Mate women ajoine si state government atum chaparai si lake chiklo jon pen la-an ke pi nangpo pusi chaparai. Laso along alanglitum an abang ke non dak itum ingni rapet an atum abang ke kelongdunde atum saisi. Kalang bo di? Kalang sir. Lalo. Kalang. Si nanglitum komatlo form ka-fill up dun longle ke? Angton fill up dun longle di? Angton fill up dun longle. Lapen nanglitum form non along Orunodoi a-form ke rong vanbomlo pusi arjulonglo di? Fill up thailo bang. Fill up thailo. Ta fill up dunlong nanglitum dunlo ma? Dun dunde sir. Dunde. Nanghang he. Nanghang he. Parjide. Aphrang bang chang dunde, aphrang si tangte bang sikret besi bang puke. A-form masi nanglitum arideng nangpajirje. Nangpajirje. Pulo tangte nanglitum kelong nangji ahormu abang ke nanglitum longdundedetlo, fill up dun longdet apotsi. Di. Lasi nangtum chinine, chinine, aphrang phrang ke Orunodoi scheme lapen kaprek kaprek a-scheme la state pen kesemar a-scheme an ke DC atum si kelangdun chari titi. Di, DC atum chari, kelangdun charipo lapen DC aphan si, DC atum abang si ASHA atum aphan no, kaprek kaprek atum aphan no rong vanpo, halatum si klem titi. Amatsi ilitum thekdun longlo, aphrang ke ajahak ke kelong atum si ke-onglo. Di, ke komatne dolang ma ration card kelongle? Ration card longlo, asang longbom ma? Longbom. Neta ave ave bang lo first ko sa lo ma hedi aphi dai neta dambom, dambom, dambomlo. Asang abang longpetpe. Arleng aphai ateng longledet. Bisar alam nanglitum hem bang throk do sita, bang throk aphai longle. Lason, lason aja. Bang ko-an non kelong, kelong long ke? Bang hini. Itum adhak ma ave, netum abang ke bang pho lo. Bang pho longlo. Netum abang bang pho longlo sa, labang ke. Lalo, aphai an long-et nangpo. Nangli longlo ma longle ration card? Ration card ke dolo. Ration card ke dolo, sang longbomlo. Sang ta longbomlo. Lalo, chau. Non adun abang ke job card. Di? Job card ke man, ningkan ko-an lo kelongle? Kelongle ajor di. Ningkan do, ningkan do. Ajor dingpiklo. Apot ke bikok, alo ke bikok ma he. Mane bakos along kethap, ong kethap, ong di kune sa. To lasi lahai aphuthak ilitum la son thom. Bosor bak dolo ho. Son thom aphuthak di, Orunodoi, job card lapen isi pilo ha, ration card. Laso aphuthak ilitum immediately official along itum move na. Lapen kopi pusi ilitum kelong ning ajakong itum longledet ma, lahai hui alam itum keklemji aphan itum bor-ilo na. Lapen komat mane kelongle an. Non nangtum dak kedo-an dolo. Nangtum a-list pangrumdet na. Nanglitum angbong le a-list pangrum mo. Laso ateng pen le itum DC aphan tame pi nang, block along tame itum pale nang. Choi ke di. Non adutsi itum chingki kangtung abang ke longle patta aphuthak. Pi me-ong te ho, Purthimi Kemang bodi. Laso aphuthak. Lasi labangso alam longle patta keron akejoi pen ke abang ke lake kipivek nangjilo. Karbi Anglong Autonomous Council pen ke lake kipithudet onglo. Ningkan 70 aphrang pensi kipi-et nangji alongle patta lo. Seta pini arni anta itum longle patta kavesi arong arong pen ta itum ong munak adon tin ta. Lasi non abangke alanglitum initiative ke-en abangke mesenlo pule puta choklo. Seta alongle apatta abang ahoi adu langlepin pen apatta kepi abangke lake chokche pusi nelitum jongthulo. Kali mati, lake ilitum si chaphong thurongpo. Athema itum Sarihima alongle jongsi survey pameme pulote itum hapu kumane longle aphan ke itum pini porok tahailo. Kupet chet tahailo, pini alam do tahailo. Dei, lasi lake lason alongle kepi abangke chokche pusi nelitum pulo. Lapen labangso alongle apatta ke-applyji aphan akejoi putema, seta ilitum dak kedo phrong a-women atum mate itum ani atum an tame ajahak atum ke tangka kipi nangpo alam do. Dei, lasi komatlo tangka kipi alongle patta aphan? Itum lo tisa. Nangli si tangka pilo? Pasku e pharo pho lo, ako pharo pho. Pharo pho suri isi lo. Ako suri isi. Nelitum kipi ke. Oh, nangtum an si kipi chorman lo ma? Oh, chorman. Pharo pho pilo. Nelitum athu abang hai sa. Oh, ladak suri isi. Patta avelang. Puja lo jo, masi kejoi pulo mane abangke. Suri isi nangrunglo, ako non abangke chokpo pulo mane abangke suri hini ra pharo pho pithu nanglang. Ako non suri hini ra, suri hini ra pharo pho pithu nanglang. Pithu nanglang, pulo tangte longpo. Suri kethom ra pharo pho lapen suri phli an lerokpo hedi. Pinang kadokave. Suri phli bak an lerokpo ason. Suri ra pharo pho lerokpo ason. Neliphan abangke, neke pi lang he. Neliphan mane suri throk nangpi. Nangliphan abangke suri throk nangji. Suri throk. Nangliphan APHLC. Party belek jam apot, suri throk nangpi. Lasi Team Karbi Anglong achekrong atum tame arjunon, nanglitum si methang si kechepangdaklo, longle patta kejoi keronji rong aphan pu nangtum pangdakponlo, seta pini arni ilitum dak ke non ilitum tot phrong chotlang. Ko-an di asuri asuri arong asor atum, a-women atum pini akesung lang. Longle patta aphan an tame non asuri suri poisa kehang rong long. Seta alanglitum ke akejoi pusi pubomlo. Lapen alongle tame aron re pen alongle alangtum kipi abangke chokche alam. So party along pale dam-et le. Lalo. Lasi hadak Tuliram Ronghang pulo je party chipupe, dhormo chipupe pu alam abangke kalipinlo lake. Rong along cheplang. Poisa hangdet pulote kopima alanglitum media along kaningje, kopima meeting along, mei along kaningje alam abangke rong along abangke kalipinlo. Dei? Kalipinlo. Lalo. Lasi laso alam si nelitum rat aphan pachini ingtunglo. Alanglitum ya helo wingwing pensi kevang saise. Lapen alanglitum kesung thektiklo non pini arni. Rong along kadokave alanglitum kerapdun arleng pini arni ave. Alanglitum aning arlo keduk alam pini arni rat atum, leaders kachekrong atum kerapdunji atum pini arni alangtum along arjapdun abang ave. Ave telo sa. Ave. Alangtum aphan kachini ke tangka kachohang henlo. Alangtum aphan kachini ke alanglitum a-ration card mate a-job card kapatu lahenlo. Lapen ha ration card, job card along tangka nanglut chit ta. Tangka jongsi pharo krepho nanglutlo pulo tangte suri isi ke alangtum aphan apoisa cheponthudet. Kelong ke alanglitum ke pharo kethom, pharo phli ansi longchot. La phere mi mekhang jang alam lo lake. Ko-an ilitum rat aphan atum si kecho ke-ong onglo. Kalang. La job card along nanglutpo, alangtum si kepon ong. Lalo. Alangtum si nanghang paprang ke India. ASHA atum kipi a-form hala abang han-et si non akimi alangtum keklem mati dei. Kalang ke dei? Ke non alangtum keklem abangke dak abangke BJP a-party nangji. BJP a-party tete Orunodoi scheme a-form longdunde. Longdunde. Dei? La ahok alam lo bo. Chevardun nangji, join dun nangji. Lalo. Seta Orunodoi scheme along abangke pupe je BJP atum aphan ansi labangso a-form keron chotji pu hadak tokte. Komane sarpimar jongsi kavedet atum lo pulo tangte, sarpimar lo pulo tangte lake keboidet atum lo pulo tangte longdunvek nangpo, hala dak ke hala asonsi aron along ketok. Pulo tangte non alanglitum kachoklem abangke lake government aron karkan asai si alangtum klem. Kelongvek nangji, keboidet atum aphan abangke longledet thangjang. Dei? Lasi nelitum non puthot DC along tame nelitum lam paleji lapen DC aphan kachetong damji aphan tame nelitum damji. Non nini nithom aphi si tame nelitum chesikpo. Alanglitum kelongle atum anlo. Lasi alangliphan tame nelitum request ji je aphrang ason BJP atum aphan a-form paron rera DC amethang amat ha ASHA atum aphan ketoi asai abangsi klem nangji pusi nelitum puthot toi tu. Dei? Oh, kalang lo sir. Aphrang ke bang party pu nanglangle ke. Party pu nanglangle. Komat ma ASHA aphan atum keklem ahut ke. Kalang, ha ke nanglangle. Non people lo BJP nangji pu. BJP join nangji pu alangtum pukok ke. BJP nangdun nangji pu. BJP nangdun nangji pukok ke. Dei. Lasi non ke BJP aphan ajoksi pichotji pulo tangte Orunodoi scheme ke lake Karbi Anglong suli lelo. Oh, kalang sir. Okay. Apirthe pen kaprek kaprek party si ong nalo pini arni. Oh. BJP ke avedetlo. Kali mati. BJP ke aphai komdetlo. Lasi pini arni ke jongsi party, jongsi kechephlak do tangte, a scheme masi dak ke implement lo dak pulo. Oh. Aphai masi kom sue. Oh. Lalo. Son thakthak akesung, women atum, sarpimar atum akesung ke lake, dak Bithung ke lake, non ke phubom netum paklang-etlo. Amreng dolang, Chinthong dolang, Amri dolang. Alanglitum pini son press media along vang-un-edet tahai. Seta ahem along ke alangtum lasonsi kepho atum saiselo. Lalo. Lasi pini labangso video ke nelitum kadokave nangtum aphan pachinilo. La-ansi nelitum ton ponkoklo. Dei, kardom.